Assalamu alaikum wa rahmatullah. Magnano mbola tsara atsika jiaby amty fulafulakandra ity. Misy raha mampitokiky. Ity tsy ataoko mahagaga fa hoe mampitokiky. Fotony ny mahagaga fanary nandesin'ity fitondragna ty. Nefa tsisy raha niova. Raha koa baka mahagaga zegny misy fiovany, miracle ova zabaka. Fa fitondragna ty ro nitondra miracle raha 2009 jusqu'à niana marin tetiny. Tseniky niboaka le mahagaga. Donc mety tsy ampy menaka mahagaga ro tsy haiko. Mety mandeha donc ro mizaha zao vignano magnangina avy teto baka Brésil igny nagnano croix Madagascar igny fa hoe zegny raha ho avy Madagascar eto izy igny. Mety hagnova Madagascar madamo. Fa zao raha tiako volagniny tsy ataoko lava loatra parce que atsika jiaby fa mahay meganareo an-tanàna agny forfenareo mampagnarivo ary mampatanjaka ry borisatroko zay magnano tompony amin'ity resaka forfait sy ny forongoandy. Raha misy amizao fotoagna zao amy kapitaly eo, amazo arivo amy primature zegny, ndraiky andapa Iavoloa. Aemitra ndreo le raha ho iziziran'ny Zokibe sareraka zay. Nino zo? Fifidianana be ny tanàna sy ny mpanolotsaina, ny conseiller sy ny maire. Fa indroe fagnitelony koa ro zao agnemotro zo. Zegny raha maresaka amy primature ao, ndraiky andapa Iavoloa ao a kapitaly ao. Or zala, nagnino moa firenena somenareo? Valia boka question zegny koa nareo olo marigny, koa nareo mitia vahoaka. Nagnino vahoaka? Ataonareo toby, ataonareo tornady, tsy haiko ino koa, ahodikodinareo. Matoa ne vahoaka fa tsy mivolagna anareo, fa tsy mirabe anareo, vahoaka fa kajo anareo. Za teto fa nivolagna vahoaka koa fa tsy mila anareo e. Za amy placenareo tsy tiany vahoaka, za fa niala tamy voninahitry. Anareo nefa naboaka ny vahoaka amy baribary, anareo tsy tiany vahoaka. Anareo mbola magnano ofitro drakatra, mila misisiky fo. Ino raha misy amizao fotoagna amitsika mikoragna zao, aemitra ndreo le raha hoy izy Zokibe sareraka. Mirary fahasalamananao Zokibe sareraka, na tsenky naboaka androazy anao mbo hiboaka fo, mbo avy ny marigny ny mazava aminao. Fifidianana maire conseiller communal tokony natao niaraka tamin'ny fifidianana filoham-pirenena vote présidentielle, tsy nataonareo. Naemotro nareo, navy fotoagna tokony nagnanaovagna izy tsy nataonareo. Naemotro nareo, zio koa nareo agnemotro izy amy mois de décembre. Hazalahy, seni mitodika amy seni manokagna za. Seni, le seni ataoko hoe le parce que maro agnatin'izao. Anareo koa fa tsisy colonne vertébrale, anareo koa fa tsy malio tegna. Mialaza la. Nareo miala.
fa elany vahoaka mitetraka aminareo hoe seni anareo miala anareo koa fa voky vola fa ny faigna vola ny vidigny tamin'ny vola anareo miala fa tsy vahoaka somenareo daty ny any daty amare daty afaka mare seni anareo ny nilingilingy ny volagna anareo mi seni hoe na emotro ndray ho le raha na emotro koa ndraiky mandeha izy boko nataonareo le 6 novembre 2024 ino koa andeha namoranareo izy andeha ataonareo décembre constitution mba vakely seni filoha lefitry seni anao karaha présidentny KMF kono eto anao ny watawata resaka lalagna resaka constitution niany anao navy amin'ny seni vavanao fodinao tsy anao ny agnaranao zazandry enao donc place misy anao matao volaniko zegny ama ex président ny KMF kono anao navy amin'ny seni anao nanjary donto gogo ray aman-dreny filohan'ny seni malaigny zany omony agnaranao fa tellement olo hempaka aminareo tognoniko fognaranao ray aman-dreny miala tsiny miala satroko monsieur da Marsene filohan'ny seni anao koa fa mavozo antsorotiny ty olo ty amin'ny lamboridinao isan'andra miala ray aman-dreny voninahitry ne miala zegny anao ne tsy nitirendreo orogno teo baka antany nisy anao tagny anao anao petraka eto amin'ny seni wala tsy tirendreo tenda anao zalahy papa anao mihitsy nagnaboaka daty aboko anao mihitsy ny volana fa efa vona ary efa pare ny volana anaovagna raha zegny na ino koa daty zao ndeha podinareo ataonareo décembre mpitondra temin'ny seni zegny ve le fagnambaragna nataonareo mi seni isan'andro hoe maleo tena ny seni tsy maleo tegna anareo tsisy colonne vertébrale anareo tsy managna azon-damosina anareo mi seni fa anareo vao vidy vola mazava ane zegny anareo vao vidy vola hoana volanadala fa vahoaka kazaribiribegna constitution ne misy constitution ne misy constitution mivolagna tsy fatao ary tsy agnatin'ny lalagna fifidianagna mandeha agnatin'ny andra sara ino andeha agnanaovanareo fifidianagna décembre azava aminay baka ino problème izy ty ma lelintsaiky ampidirigna boaka ateky ampidirigna boaka ateky asa atao zay fiagnam-bahoaka zalahy ACC fa hitatsika ridonto gogo fa mamony vola koa boka ry ndre raha volagniny zalahy misoja be amin'ny ACC iny fa tsy eny aby tellement izy voky mamo ny vola asa ribatinareo firenena zalahy tsy olo araiky aroe telo andeha nibatanareo vahoaka tsy olo araiky aroe telo andeha nibatranareo firenena tsy njovany amarenreo vahoaka reo za tsy menasa fa za fo mivolagna andra raiky vahoaka reo saoty lakoro tsy vakigna raiky mbo midriky amin'ny vavanareo nareo boka mivolagna hoe patsaray tsomby vava andran'ireo io misaoty lakoro tsy vakigna raiky mbo tafidika amin'ny vavanareo za tsy vitana nareo mianakavy mavandy vahoaka somenareo fiagnam-bahoaka tsy voarésoudrenareo sosialim-bahoaka tsisy lohany tsisy vodiny aemotro zay raha avy aemotro zay raha avy aemotro fa vozoagna dikan'izegny boko ne fahitan'olo jiaby na hoe
le fitondragnany mavozo i fitondragna io fa tsisy valeur raha tamin'ny présidentiel izy fa tsisy valeur législative tsy volagniny avy koa nareo zao andisomenareo koa be ny tanàna sy ny mpanolotsaigny ny tanàna azafady siny zay tsy mahay olo hafa parce que anareo seny fa nagnaboaka daty 6 novembre ACC nagnano gogo ndraiky gouvernement izy raha avy agnaty eo igny nametraka démission ingatsay Christian nampody izy en placeny bon mbo avy andry koragnako igny koa baka oui équipe qui gagne on change pas président on n'a gagné rien tsara iny gagné équipe nandesinao depuis 2009 jusqu'à niany ny gagné niny anareo ny gagnant parce que anareo magnano affaire kolikoly fa tsy nivahoaka aza somegna karaha io zalahy fiagnam-bahoaka zalahy koa fa tsy vitanareo miala andeha ataonareo zao io raha karaha io avy amizay lion'olo latsaka fatin'olo tsy fatin'olo io nareo voaigny hoe fotony raha mahazatra nareo raha tsy raha mahazatra fitondragna ty reo koa tsy mamono olo tsy mandatsika lion'olo areo tsy tranquille mahery kakazo andesinareo zalahy tegna mahery aleo mbarako ny marigny mahery kakazo andesiny ty fitondragna ty koa tsy mandatsika lion'olo reo mamono olo iofo avy koa nareo zao ndeha hagnano zao mibe ny tanàna tompona andraikitry voalohany seny miala tsy afaka nareo miseny olo be tsy tsara mavandy ray aman-dreny anao koa fa nagnaboaka daty tanà datinao matoa daty igny naboakanao anao namaky lalagna ary matoa lalagna novakinao tokony tanànao volognanao fa anao kaza magneky afodindreo vava président seny mora zalahy miala e filoha lefitry ny seny mora miala e mpitondra tenin'ny seny mora miala e miala aza lahy anareo koa mivolagna hoe fa misy ambadiky politique normal misy ambadiky politique parce que raha ataonareo mampisy ambadiky politique izy anareo manino mpagnano politique anareo e boka aminareo boka ivoan'ny raha io hoe mpagnano politique parce que nareo ny mpagnano politique tsary nisy tagnabony tany hoe vote ay emitondimy tsota impolo koatsy anareo mampalahelo anareo tsisy équipe ny gagné nandesinao teo monsieur le président tsisy perdons et encore perdons jusqu'à la fin no miala io asiako koragna hely jeux olympique za teto koa tsy aronareo navinivolagna hoe isaka Madagasikara misy événement na mandray miparticipe amin'ny événement na international na national indrindra fa resaka sport na resaka fialamboly zavakanto
fitondragna ty toujours mampitriky lapoasy. Ndray ze désir fo nataotsy amitsika teo. Noho ny lapoasy lagigny mahamay masantoko setoany misy amin'ny fitondragna ty namonoagna olo firy Tamamasina. Je désolé. Jio ny biagna foko moaly be igny za fa nivolana taminamagna jiaby nefa mampamangy atsika radio landeha agny io fa nitondra lagigny ndraiky lapoasy nandeha agny. Effectivement le lendemain natation KO kiakandro magnaraka azy igny deuxième KO président baseky zay zala anao tsy mekajy président tsy nifandehananao andiagno amin'ny Macron igny tsy problème naka fa isaka raha ataon'ny Madagasikara anao président io misy lapoasy. Io misy lagigny, misy masantoko, misy mahamay, misy setoany. Tsy haiko nino dianao tagny. Tsy haiko e. Za tsy nita président américain tagny. Même président Comore, soi-disant président Union africaine, za tsy nahita izy tary. Anao ne président problème no, anao nagnano niloloa tsy ningegny, biloloa tsy ningegny anao président. Amin'ny tany olo magnodidigna anao ino dikany hoe biloloa tsy ningegny zegny amin'ny avaratra agny. Biloloa tsy ningegny anao président fa anao tegna mampiditry ratsy amin'ny firenena. Tsy nisy raha mba nahafapo na ravoravoaka nataonao président sy ny ekipinao zegny. Mangala ondrano président. Misy volagna tsy mikoafy zay mangala olondrano le mama ho tsy mikoafy. Koa tsy hainao ino dikany tsy mikoafy zegny. Ozay avaratra agny tsy mety. Tsy mahay fiteny paritra boka problème zalaty. Aloha mpianariko teny paritra izy. Mangala ondrano le mama. Zay ny événement andiananao président. Io toujours indiscutable, inévitable. Ty hita karazandro be siteny baka présidenty. Nefa tsy hainany ino place siteny en Afrique. Ino place siteny au niveau ny olympique. Ndao koa mga stage président. Tava koa stage membre ny olympique. Karaha ataonao nagna stage pokopoko ny 6e dan no mandiny. Karaha io anao loso membre ny olympique karaha siteny koa. Anao ne tsy sport hainao président mba ino sport hainao mba mbaraza. Nde anao zahagna karaha io fo hita hoe constitution anao tsy constitution olo sportif. Que dalle, zéro, je suis désolé président. Rajuelo. Maro jeune côtier mavita performance tsara kombola Madagascar eto. Amro fito sport fito zay ny participetsika regny nalefana roa agny. Natation za tsy volana. Amin'ny avaratra agny zanaka ngomby tsy ampianariny limon. Zay tsy mila piscine karaha nareo Taninarivo any.
zay teraka piscine benay io ranomaso io zay fanahy limon amy ranomaso. Zay tsy mila mètre nageur o centimètre nageur o décimètre nageur. Zay teraka zay fanahy limon ranomaso io. Avian'olo aminay mivola matetiky olo me rano maty andrano. Tsy haiko na ianao dikan'izay président na tsy hainao, ary tsy haiko koa mitodiky volagna jiaby ty ndraiky baka mandeha ministre en sport parce que baka le problème zao tsisy gouvernement. Raha ny tegna izy amy lalagna premier ministre koa niala, gouvernement ravana, c'est-à-dire tsisy ministre hoe fulany, tsisy membre gouvernement, tsisy nametraka fialagna tsay Christian. Dikan'izegny mazava ho azy gouvernement tsisy ravana. Fanao zio tseniky nisy gouvernement napetraka tsay Christian or izy fa mipody en place. Anao mare ambadika ary ambadika aty afara ary aloha ary ministre zegny hoe ministre zegny dikan'izay boka ro ministre hoe tseniky niala. Bah oui, dikan'izay boka ministre hoe tseniky niala mazava ho azy dikavinareo diadiavinareo tsy asianareo fotony constitution. ACC ino asanareo, ACGI ino asanareo, Bianco Paky Somfine ino asanareo voky vola. Amparasy efa oaka ba asa somegna zala, asa somegna karaha io firenena fa ataon'izao tontolo zao tokiky Madagasikara. Tsy vitany fanataon'ireo dessin animé izy io fanataon'ireo guignol Madagasikara parce que le mpitondra gogol, vraiment gogol le mpitondra atsika, le membre agnatin'ny fitondragna atsika gogol. Zay kotiany maromay raha zay teraka volango aminareo zay fanahy limon zay tsy mila piscine, piscine bener ranomaso io. Resaka football anao mizaha club zegny taloha, Scorpion zegny taloha, Gauthier namelo izy ry babata, ry tonton Augustin regny, Rikira, Rikiki, ry Alban, ry Valtera sy ny forongolo. Miana anao mizaha soi-disant aragna anazy nandeha nataondreo Barea, tsy haiko andeha Barea nino ro io, tsisy raha manjary agnatiny, tsisy raha manjary agnatiny. Noho nino jiaby zegny fandrobatanareo culture ny Gauthier, diadiavinareo monsieur le président culture ny Gauthier, mazava ane zegny e. Mazava zava ro tsy haiky maboto aby regny, azafady ry zandry, za félicité nareo baka aminay avaratra any baka Nosy be regny, zandry hely aby regny. E11 donc ro regny raha koa tsy diso ahitsia za koa diso, E11 E12 regny magnangy ry lela aby regny. Nitondra coupe voninahitry ro baka tany nody fotony ino mba sambany tsy nahitanao président Rajoelina nandeha tany, mba sambany tsy narignesanao ministre ny jeunesse et sport, zany regny tondra voninahitry ty
bye bye Brazil. Volana riagna andramina antifasagna rô nandeha JO reto. Bah oui. Nino avy jiaby zegny matetiky zay teto ny volagna atsika vahoaka ny côté atsika mifoaza misy ajery za tsy magnano adipoko fa atsika mifoaza misy ajery io tsisy problème sy teny aza ampidirigna agnatiny zandroko sy teny izy nagnano asanany membre ny comité olympique izy nagnano asanany président judo Afrique izy président anao zao 6e dan ndoko aleva président karaté Afrique président karaha io no miragna amizandry sy teny koa karaha zay boka nataony nangala diplôme pokopoko vandivandinany 6e dan karaté igny parce que mila agnano miragna amsy président ndrenao zahavagna fo tsisy vatagna hoeky mba hoe azala ty mba constitution sportif non ke efa tsika iza amy JO io andeha io koa tsika après JO lalagna dikavina roa tsy CENI tsy HEC tsy HCJ lalagna dikavina roa dadiavina roa Bianco Pax Samofiny baka io fa tsy volagniny vola aby ro jiaby io problème fitondragna ty baka volagna koa velogno halandro raha so anareo tsy manjary ke anareo volagnine magnanaova raha manjary baka anareo zako zay volagna anareo edy magnanaova raha manjary baka anareo zako vahoaka ivolagna anareo edy ndray zao io Raoldiny olonjovy azafady zandry Raoldiny honorable député Raoldiny olonareo nefa izy io miwatawata mivolagna anareo gauche à droite olo proche Rajoely député honorable Raoldiny nefa izy io miwatawata tsy manjary ataonareo azalahy mandinietsika ry avako aby tegna mandinietsika ozy aminareo ratsy ane place misy anao président ratsy na niveau national na niveau international anao fa ataon'olo guignol miala tsiny miala fondro miala satroka président fa ataony monde entier guignol anao conseil ambarako anao reo magnodidigna anao reo fo ne mandrobogna anao reo magnodidigna anao reo fo mamono anao io tsy vahoaka wala tsy zaho miala tsiny tsy zandry barabasy wala tsy anababy berzika wala tsy koto wala tsy faniry soa fa reo magnodidigna anao reo monsieur Rajoelany mamono anao ary mandroboko anao anao amizay mandeha amy tany tsy toko andiana antany tsy toko varignana président mandinia lavitra anao fa koa karaha io andeha atondro anao mbo ro io agnadoso anao io tsy aro anao volagna anakazy président mbo ro io agnadoso anao io hoavy raha zegny teto zany volagna resaka jirama bravo monsieur Raoldiny honorable député Fav 5 tegna ny tiako eky ny volagnany député honorable Raoldiny
le resaka jirama zay ateto ny volana azy boka tsy nijirenareo tsy nirarahinareo tsy nasianareo fotony fa zao ty olonareo marinanareo eky ny volana jiramaty maro zala mpianatra gasy mahay raha maro mpianatra gasy baka diplômé resaka hydrocarbure anareo nandeha nangala olo baka en Israël ifainareo milliards et des milliards 3 mois angala 4 mois tsy haiko fa 4 mois izy io ndre rapport raiky tsara nataony zany volagna raha zegny teto fa niteliko volagna zegny mba imbiagna moa DG ny jirama vaovao ty izy navy eo sy tokony fanagna rapport raha hitany izy navy izy tsy nagna rapport fa ngala 3 mois tsy haiko 4 mois izy navy eo ndraiky niany izy tsara nagna rapport o dikany matsaborina manena omby avako o dikany misy raha tsy mazava o dikany zegny matoe tsy masaky mivolagna même tsy mahay volagna vazaha maro ny olo mahay volagna anglais maro koa gasy mahay volagna anglais fianaragna teny anglais zao io marandraigna anao fô mianatra teny anglais anao mandry aligna anao fa mahay teny anglais université nanangatsika Tananarivo magnino tsy magnano rapport amin'ny teny anglais basy managna mpandika teny izy magnino mpandika teny nany tsy magnano raha volagniny fa ô magnano ako va mamanao antody lamokany afarany za tsy enky nahita tsy haiko fa karaha ataony amin'ny avaratra agny délestage ne nagnadary foeky sindrany koa izy teo mba torantorana fa rango naviany DG vazaha ty hoainy raha olo tiny may izy hoe DG vazaha io adosoa délestage ne pire que pire ndraiky président nandeha nangataka ko izy tam Macron président adignanao fa Macron ne président l'Union européenne pour le moment nefa nanao mihitsy nandroaka ambassadrice n'Union européenne tamitsika teto niana anao mandeha mikonkon président nany mampitokiky io nefa lanko aminao président anao guignol anao fatan'olo guignol roasinao olo nany aminao bokoa mandeha mikonkon tragno nany angataka ka mangataka reto koa ho izy Zokber sareraka président anao sady musicien danseuse DJ chanteur organisateur mafy anao ka mafy anao président ke raha karaha zegny mampandiniky fa tsy mahagaga eky fa mampandiniky ziska mbiagna moa fitondragna ty mbo avy jiry hoe raha ataondreo ty ne tsy aminany tsy mety 15 ans service zegny président fa maromaro tarana vita fa nareo 15 ans service tsisy raha vita tsisy robatinareo social-mbahoaka robatinareo culture ny Madagasikara sport robatinareo éducation robatinareo tsisy raha nataonareo ny tsisy no moaly eto raha mampitokiky za mais cinéma ro fitondragna reto ozy aminareo no moaly nisy raha nampitokiky za taminay tamahavavy tagny Ankarabe ataoko entre parenthèse tsendiky alohan'za hivolagna izy monsieur le premier ministre voakofo manao to asa vonino
napatetra anao tamin'ny torimasonao no moaly nandeha nandeha nagnano raha igny tamin'ny zanaka ny Karabe mahavavy zegny ino raha nisy ny moaly. Monsieur le Premier ministre sy mpiaradia aminazy taon'ny gouvernora Tasiano taon'ny vepany Mamangy Norbert honorable député taon'ny ministre ny sécurité publique na hoe filaminam-bahoaka igny le mivolaniko teo hoe gouvernement tsy egniko misy ministre ny filaminam-bahoaka mbola miexiste. Maromaro ro no moaly nandeha nagnano raha nampitokiky tan-Karabe ta mahavavy fagnanaovanareo izy ndraiky tsy ratsy fa misaorana resaka kofinazo anareo to tetra amin'ny torimaso anareo dimanche anareo nandeha nagnano raha io no moaly aligny fa aligny zany azo rapport ny raha io baka amin'ny namagna mahavavy to alalaze zala raha nisy taminay ta mahavavy tato mba raha fataon-drava zany mbara izy maretsaka mikoragna zay zany volaniko tamina mpianatra agnisan'ny voakaiky taony moaly tantara raha io tamina kamarany regny Zokobe zay gaga premier ministre navy teto ndraiky vadiny ndraiky ministre ny filaminam-bahoaka vice président de l'assemblée honorable Mamangy Norbert aboka eo koa gouverneur ny Diana Tasiano préfet ny Diogo io koa moa i rahalahy zandralahy député ny Ambilobe monsieur Kassim honorable raha nahakaka zay volagniny ro naboaka tao namory zay mivolagna velogno seta volagniny zandro tamina raha ino raha nisy Zokobe nambara 4 millions d'ariary fagnamezagna zay mpianatra ny Ankarabe mahavavy andianatra Diogo zay mpianatra hozy izy 4 millions d'ariary un premier ministre zanaka ny Ankarabe baka mahavavy plus vice-président de l'Assemblée Fartany Diogo 4 millions zala Zokobe namen'izay tato hoe ariary zany ambara izy zandry za tsary nagnariary ary za tsy sandrany za gnariary fa za tsy hoe otriny ma 4 millions ariary zegny volao aza lazokeny de za megnatra mivolagna zay aminao hoe izy koa zegny navadiky franc malgasy ozy izy FMG 20 millions zoky ozy izy non tova sérieux angosako anapavy ozy izy 20 millions franc malgasy namoriagna zay no moaly aza la volagno premier ministre vice-président de l'Assemblée gouverneur préfet 20 millions francs namezandreo nareo fikambana ny mpianatra iaza lazokeo ambesa baka zandro volaniko za koa volaniko taminany atsika koa baka andeha mitany président hoe atao vety compte zay koa mpianatra zato président asa mazotry ny partete mpianatra reo c'est pas la peine atsika mitany président parce que calcul tsy ny président
fa zao izy zandry nambarako izy ko ataoko zegny compte za tsy mahay firy anareo tao fa ataoko hoe approximité 100 anareo mpianatra tao en 20 millions ariary mba ohatriny eky nareo za taminany non 20 millions francs malgasy sa hoe apetraka ho an'ny association mpianatra ny Ambilobe le raha ino amizay de mangenareo mpianatra ny association ny mpianatra association ny Ambilobe mianatra amin'ny Curan Diego am 20 millions francs malgasy zany antifanganino anao nefa ny premier ministre atsika miasa tragno ana milliard lalagna Geoffreyville vice-président de l'assemblée tsika Mamangy Norbert di Zandry Jacky ohatriny karaha manany amin'ny assemblée deuxième mandanany izy io Tassano gouverneur ny faritiny Diego préfet Diego ministre ny filaminam-bahoaka 20 millions francs malgasy andeha amenareo mpianatra andeha hianatra Diego baka Ambilobe ny déplacé nareo baka tsy haiko anareo navitatanarivo tsy haiko anareo navita Diego nagnano vacances non za tsisy nakatsoroko ny marina fa za tsy andeha ankadala rahalahy zandry anabavy question 20 millions en fiaignana misy jody à Madagascar zandry io volanko zaza lazoko be kasa tongony hafa za non zandry za nianatra déontologie ny journaliste za mahe lalagna ny journaliste za tsy nisy olona rignesanao hoe nazahoako source ny tongoniko agnarana tamin'ny live tsendrika ary tsy hoisy aza mavozo anao zandry volanko fa volanko raha zegny raha nisy tam'Ambilobe Ankarabe mampalahelo tsy vitan'zegny anao mizaha tragno universitaire ny Diego mampalahelo soi-disant efitragno tsy haiko firy nandeha nanaovagna inauguration ny talohan'ny législative tsy haiko nino nandehanan'ny président Rajoelina ta Diego iampianatra vaovao koa zao ho avy eo andeha reto mpianatra reto monsieur premier ministre andeha reo mpianatra reo magaga mampitokiky nefa ireo zay hijaly boky ireo zay hijaly équipement $20 millions za amizay nagnano calcul à peu près za ny compte hoe amy compte haiko edy fa aitsenareo za koa discompte za tsy nagnariary za tsy ary nagnariary ary za tsy sandra za agnariary za tsy memy compte ariary fa za nagnano compte 4 millions ariary navadiko en franc malgasy 20 millions premier ministre sy ny forongony miasa tragno vatina milliard miasa tragno vatina million qu'est-ce koa zegny nataoko le 20 millions io navadiko en euro 1000 euros io 1000 euros io volanko mba ampamora compte zegny nataoko hoe 1000 euros tsendriky divisé par 100 ataoko hoe mpianatra zato
baka Ambilobe, baka Ankarabe, baka Mahavavy. Dikan'izeny ro zandry reo mahazo 10 euros par tête. Ko ro zato, ko ro mampizato edy 10 euros par tête. 10 euros par tête io amizay ataova compte 239 500 FMG, 47 900 ariary, 239 500 FMG par tête. Premier ministre ino raha divangendreo zandry reto amy 20 millions amianao. En tant que association mpianatra ny zanaka Ankarabe, Mahavavy, Ambilobe zay. Zegny volako tao voalohany hoe tetry ny torimaso ma premier ministre io tao avo cognac. Oh, mitsangana anao zalahy. Mbola fanifany baka voakofy tagny igny 20 millions premier ministre amianao zanaka rahalahy tsika baka Ambilobe. Andianitra Diego, mariny tsy lavitra io. Fiainana premier ministre zava. Nde pilipily zao lafo ny vary. Amin'ny Ambaribe agny kapoakany pilipily premier ministre vangenao 15 000 20 000. Kapoakany pilipily lafo ny vary. Nefa ny za teto ny volagna anareo amin'ny gouvernement, anareo amin'ny Sénat, anareo amin'ny membre amin'ny primature amin'ny lapa iavoloa, député sy ny forongony. Tsendriky na regny zay here mandreny mpianatra hoe tapaka karama. Tsendriky na regny zay hoe tsy mahazo karama président. Fa mpianatra ndraiky 3 4 5 6 mois tsy amenareo bourse-ndreo, tsy amenareo équipement-ndreo, tragnondreo zara fa mipetraka ro, nefa ny anareo tsara karama, tsy tapaka karama, tragno pitranareo mbola volam-bahoaka magnefa izy, tomobile andesinareo mitondra vadinareo mitondra zanakanareo volam-bahoaka. Jusqu'à amy gasoaly andesinareo mbola vahoaka magnefa izy. Nono oeranareo jirama dobo trosa na 8 milliards. Vahoaka amizay mibaby délestage ndraiky rano tsisy. DG ny jirama karamana milliards millions. Normal na olo diny niany izy misaoty. Mariny ny honorable Raoul Diny niany izy misaoty. Fa trop loatra délestage ataonareo vahoaka. Nefa nareo milebaleba. $20 millions. Mampalahelo. Tegna mampalahelo. Apodiko amile volagna nakataloha tary. Atsika vahoaka tondro olo abrito fa morambito sanatreny vava o za. Mbola seko sanatreny vava. Atsika netondro olo abrito sy jiry. Ho avy baka sara io. Zay teto fa ny volagna. Io déviation nataonareo io. Mahavavy ndraiky ifasy io. Ho avy asara eto atsika mizaha. Ino koa raha andeha ataonareo io. Anao ny marigna anie anao zao nagnano PM. Premier ministre Ntsay Christian fa anao tokizan'olo koa karaha Rajoelina tokizan'olo. Firy taogno anao PM teo. Vahoaka nagnefa karamanao. Taogno maromaro fanjava maromaro mipitranao io. Vahoaka andeha mezanao
20 millions sitrananao tsy nagnano manaova karaha za pe am za tsy izy fa za tsy andeha kadala menimeny vahoaka valala tsy atagnana tratolo-jaza monsieur le premier ministre ô ke anjaratsika volaniko mandiniky mizahafatsika vahoaka fa tsika volaniko aminareo ampodikety matetiky on est déjà au fond de la mer atsika au fond de la mer ino raha azony 20 millions zao à Madagascar monsieur premier ministre ô mbambara zay boka ino raha azony 20 millions ndre gonimbara raiky ampianatra zato zanaka aomby ko anao mivanga zanaka aomby anao mahazo am 20 millions zay ko rony ty vanga zanaka aomby azovy amizay nihinagna azovy tsy nihinagna zandry draky vahoaka miamby anao fa aza toaka hoe vahoaka mbola bado anao zao vepany province ny Diego miamby anao zay amy langilangy miamby anao zay amy kakao miamby anao zay amy lavany zay amy za hoe ino raha andeha ataonareo ndraiky honorable président de l'assemblée Tokely Justin kakao lavany langilangy ampidiana vidiny ko nareo mitia province ny Diego mariny diva président nareo neny noatahoata ataoko telo aveny zako avy amy fitondragna fa deuxième fois izy eo naveo donc ampidiana amy telo aveny any vidiny langilangy ampidiana vidiny amy valeur ny lavany asiava fotony kakao anareo karaha nandefa tasenao nandeha ta Belgique nagnatony forum international mikasiky kakao vahoaka miamby anareo zandry draky honorable député Mamangy Norbert teo excuse nareo Covid-19 fa loso donc atsika miamby ko Covid-30 au Covid-25 donc zay izy riavako aby anjaratsika mandiny ko za anjaratsika mamakafaka fa rozy eo fa mandoky koa ô hoe ahemitra ndray le raha izy sareraka ny fifidiagna be ny tanàna zay raha masaka Tananarivo azo zo tsika mikoragna zo io donc anjaranareo miseny mandiniky